Mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 63. Ta bo so mi ta buska, Señor. Dios, bo ta mi Dios. Mi ta buska bo. Mi alma tin set di bo. Mi kurpa ta muri pa bo. Un tera seku, sin bida, sin awa. Kon m'a fiha riba bo den tèmpel pa kontemplá bo poder i bo gloria. Bo amor tin mas balor ku bida mes, p'esei mi boka ta kanta bo alabansa. Henter mi bida mi ke gradisí bo, invoká bo ku mannan halsá. Yena mi alma ku kuminda di mas riku, i ku mi boka hubilá i alabá bo. Drumí na kama mi ta kòrda riba bo. Mi ta pensa riba bo henter anochi, pasobra semper bo a keda mi yudansa. Mi ta gosa den sombra di bo alanan. Ku tur mi alma mi ta pegá na bo. Bo man drechi ta wanta mi duru. Ma esnan ku ke mata mi pa kaba, nan mes lo senk te den fondo di tera. Nan lo muri komo víktima di spada, nan lo bira kuminda pa lobo. Pero rei lo gosa den Dios. Tur esnan ku a hura pa su nòmber, por yama nan mes fortuná. Dia boka falsu ta tapá. Salmo 63, 63, Ta bo so mi ta buska, Señor. I e parti kaminda e ta bisa tin bia ku nos bida ta seku, nos bida ta falta alimento, nos bida falta jeitu, nos ta desanimá, nos ta deprimí, nos tin yen kos ku ta preokupá nos, nos tera ta seku. Sí? Anto e ora ei hinanan Dios por hasi su entrada pa renobá nos, pa duna nos alimento, pa duna nos kurpa i nos espíritu alimento, pa e por yena nos di tal forma pa nos por bolbe floresé. I asina ei pa nos por keda gradisí Dios henter nos bida largu. T'asina ta ku tin bia nos falta di algu, nos falta kariño, nos falta amor, nos a wòrdu rechasá, nos a wòrdu manipulá, nos a wòrdu traishoná, kosnan robes a pasa ku nos. Pero Dios t'e Dios den kua nos ta buska nos refugio i Te so nos tin ku buska. I asina ku nos ta busk'é, ku nos ta pensa, Esta dushi ta pa deleitá den Señor! Esta dushi ta pa ta den presensia di Dios! Esta dushi ta pa buska bo goso den Señor! Drumí na kama kòrdando riba Dios i pensa riba Dios henter anochi, i Dios ta yena nos i renobá nos, pasobra nos ta buska nos yudansa serka Dios. Nos ta keda buska nos goso den Dios i nos ta keda buska nos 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 tur kos serka Dios. Mi ta buska den sombra di bo alanan, ke men keda den e alanan, bou di e alanan, bou di e protekshon di Dios i keda ku bo alma pegá na Dios. E salmo aki ta siña nos i guia nos kon nos por keda serka Señor ankrá, kon nos por buska nos refugio serka Dios i e tin un promesa ku ta bisa tur esnan ku a hura pa su nòmber por yama nan mes fortuná. Ke men di bo ta un hòmber fortuná, bo ta un muhé fortuná, un hende fortuná, un mucha fortuná, un hóben fortuná, pasobra bo ta buska bo refugio serka Dios. Have fun with this journey i Dios bendishoná bo rikamente.